nochi, bon bini na otro edicion di Noticia Cla Live. Mi nomber ta Tito Laclay, un placer di tin un biaha mas den nos espacio. Y manera semper mi tin mi invitadonan cu mi pa asina por deleita abo y tambe duna bo un bon informacion, un sesion, pregunta, contesta di nos invitado. Y awe esey no ta diferente, mi tin un sumo placer pa mi a busca basta tempo y mi hañ'e por fin. E ta na Aruba un rato. Ora ku nos ta grabando e entrevista aki i mi a logra di hañ'ele, sekuestr'é un rato pa tres'ele serka nos. E ta te for di Kòrsou masha leu mes. Nada menos ku pianista, areglista, kompositor di Kòrsou renombrá, señor Randel Corsen. Mi mag yam'ele Randel pasobra nos konosé otro hopi tempu. Randel, felis anochi. Danki pa ta ku nos awe den Noticia Cla Live. Felis anochi Tito y y tur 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 e hendenan cu ta mira tambe. Ya no, ora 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 mi haya e e mensahe mi di no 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 esaki si mi mester sòru pa mi por t'ey. Pasobra e ultimo bia cu nos a combersa ta un combersacion masha dushi mes. Sí, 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 Ya, mi ta hopi contento. Danki pa invitacion. Ok. Hopi great. Nos ta bay cuminsa di biaha. Pasobra ora ora ta na Aruba ta mas hopi ku hasi tin, nos ta make sure ku nos ta hasié den forma mas kompakto. Pero pa kuminsá, let's start from the beginning. Bo ta na Aruba pa un tempu kortiko. Sí. Kiko ta e motibo di bo bishita e biaha? Mi a wòrdu invitá dor di e hendenan, e kabayeronan di Cross Heart, ku ta Chris Cross i Siegfried Hart. Pa nos hasi un presentashon. Ke men nos ta bai tin un presentashon mañan na Aruba Ocean Villas, un konsierto di Cross Heart Corsen. Anto tin mas musiko, tin Stanley Clementina fo'i Kòrsou tambe a bin join. Ke men pa nos hasi un proyekto, pa nos hasi un presentashon huntu. Basta tempu nos a papia di esei, anto Awor nan a nan a invitá mi, nan a manda buská mi pa mi ta presente pa esei. Ok. Nos ta finalisando aña 2025, kasi dos luna falta. Kon e aña aki a bai pa pa Randall Corsen? E aña aki a bai bon. Un aña ku mi ta tin basta aktividat Diferente, ban pone pa mi bisa na hulandes di e, no na hulandes no, di e un ekstremo pa e otro. Pasobra natural aña ta habri na Kòrsou ku meskos ku na Aruba temporada di karnaval ta drenta den. Ultimo añanan mi ta aktivo den e karnaval, na karnaval no, pero durante e temporada di festival di tumba ku mi tabata ku mi ta traha komo direktor musikal di e agrupashon musikal One Flavors. Anto e aña aki no tabata diferente. E aña Hala microfoon un poco mas cerca di bo nariz. Sí. Microfoon, sí. Aha. Un poco E mas. aña aki, Ja. ja, e aña aki nos tabata tin e rey di tumba, reina di tumba na e ocasion aki. Dus Ok. di den tur e añanan, ta mi di seis aña cu mi a acompaña nan como director musical. Den e seis añanan ta e prom ta tres aña nos a bai cu e rey di tumba, dus ta hopi hopi bon. Ok, ok. Un aña tabata bou di areglo di mi mes cu Dibo Di. Pero ora mi a sali for djesei, mi mester a bai Hulanda pa caminda mi a compone y aregla un obra pa Royal Concertgebouw Orchestra, cu ta e orkesta clasico, un orkesta clasico sumamente prestigioso na mundo, cu ta e orkesta clasico di Hulanda, cu nan tin, nan ta mete hasta Royal, nan mag di yama nan mes Royal Concertgebouw Orkest. Anto mi a aregla. 22 minuut di mi opera, un opera ku mi a komponé pa Tania Kross. Tania Kross tabata invitado di nan na pa dos konsierto relashoná ku selebrashon di eksistensha di mi kier sa 150 aña, no, 750 aña Amsterdam. Anto na e okashon ei el a kanta dus i Concertgebouw Orkest a toka mi obra, ke men pa mi ta algu Sumamente grandi, pasobra den tur e compositornan, no, y y pa mi sali di e extremo di haci algo cu pa nos den pueblo ta algo cu nos a lanta cune, tumba, festival di tumba, pa mi sali bay haci toca, traha, mi no a toca no, mi ta compositor y areglista, un obra pa Concertgebouw Orkest, e un dje orkestanan prestigioso di muziek clasico na mundo, ta algo. E ta ilustrá un tiki e ekstremonan den kua musikalmente mi ta kere, pero mi ta kere, mi ta kere na prueba esei tambe ku Ku mi mi ta aktivo riba diferente tereno, anto mi ta hasi nan kada un ku ku dedikashon, anto ku ku nan ta sali di bon tambe. Pasobra meimei di aña, por ehèmpel, mi a bai atrobe pa mi kolaborá, pa mi hasi un proyekto huntu ku Jazz Orchestra of the Concertgebouw, ku tambe ta e big band di jazz na Hulanda mas prestigioso ku tin, ke men pa bo sali di e muzik popular bai Clásico bai jazz anto haci tur riba un manera cu nan ta bisa cu ya e trabou ta ora bon asi pa mi ta un satisfaccion grandi. Con diferente, con dificil e switch ta di bai di un pe otro genero totalmente diferente. Bo tin cu shut down, regroup bo mes y bin back cu un mindset totalmente diferente of ta gewoon mescos cu nos ta cambia di idioma di spañol, ingles, papiamento? E ta eigenlijk mas esey. E no ta, e no ta costa mi, no. Mi ta kere mi a costuma. Pasobra ta cos cu mi a bin ta haci hopi aña caba. Anto semper mi tabata practica mas genero musical, anto m'a bai mas tanto den e direccion di jazz, pero m'a haci hopi cos popular tambe. Ke mi no ta un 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 lo lo mi no ke ta den e posicion pa mi scohe, pasobra mi ta gusta eigenlijk tur genero di muziek. Unico cos bo mester haciele si bo hacié ke dedicacion, anto bo tuma e muziek na serio, bo ta comprende e muziek, bo sa E ròl ku bo tin di tuma na e momentunan ei e no ta e no ta supose si ta un problema. Muzik tambe ta un idioma. Ke men mesun fásil ku bo ke switch di idioma, bo mester por switch di idioma musikal tambe. For ki tempu bo a disidí di hasi esei? Di bai den varios diferente género paso bo tin un hende ku ta bai den un solo tipo, un solo tipo di instrument, un solo tipo di muzik i esei ta hasi bo bon si pero e ta limitá den bo kaso e ta limitá e posibilidatnan foral den nos grupo chikito na Kòrsou ku bo mester di un eksperto solamente riba tal, bo mester ta versátil anto kon difísil esei ta, kon importante ta ta pa bo pa bo disidí pa hasi esei? Mi no ta kere tabata ni mes un desishon konsiente, ta gewoon puramente e echo ku honestamente mi ta gusta tur género di muzik anto. Bo por gust'é pero pa bo mes bai Trahe por ta of E ta bai di mes, e ta bai di mes. Sí, pasobra, por ehèmpel, m'a kuminsá na mucha toka piano, m'a kuminsá bai den direkshon di, mi tabata toka na kuminsamentu prinsipalmente e muzik folklóriko di piano di nos islanan, e komposishonnan di mi mi antepasado Jozef Sickman Corsen, di e Palmnan, pero tambe di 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 Padu, di Rufo, mi ke men e e genero di piano, muzik folklóriko di piano, Clásico folklórico di piano di nos islanan. Durante e temporada ei m'a descubrí e muziek clásico, obranan cu mi ta tin hopi gana di toca. Anto m'a cuminsa toca nan riba mi mes, cu e nan purba studia nan, pero ora m'a cuminsa toca cu banda di di mi mi amigunan di scol, Nos tabata rockero, nos tur ta tata otro extremo atrobe. Es mas, Tania Kross, cantante clasico fantastico di Kòrsou, prome bia ku m'a traha ku Tania Kross ta tocando rock den un grupo di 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 amigunan di skol. Anto e ta mustra, mi ta kere e ta parti di nos cultura tambe ku nos ta hopi. Nos por switch bai hopi fácil di un p'e otro pasobra nos tin hopi di e partinan ei den nos kaba. Nos nos kultura ta ta algu spesífiko di nos ta ku nos ta un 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 fushon di tur sort di influensha, anto nos por bisti tur e pèchinan ei fásilmente pasobra nan ta parti di nos. Kuantu kuantu muchanan di e grupo di skol ku ta ta den un bo banda ainda ta ehersé e trabou aki? Trabou no nesesariamente, pero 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 Hasi asina pero manera ku abo ta hasi. Full time job, mi ta supone. Full time job, mi sa de tempo ei Tania Cross a sigui full time. Ulrich de Jesus, bon brother di mi guitarista, tambe a sigui full time. Oscar Bo Hulanda, no? Si, Ulrich ta guitarista ku ta aktivo. E ta traha e ta traha ku el bin Aruba bia ku Rayman. Jurgen Rayman e ta traha kuné, si. El bin nan bin huntu den e programa aki por sierto tambe. Si, si. Awor e great ta ku mi tin un gira ku Tania Kross na Hulanda pa pa tur pa tur Antianonan, Rubiano yu Kòrsou Boneriano ku ta na Hulanda den desèmber, por sierto. Awor aki Tania ku mi tin un programa di Pasku ku yama Caribbean Christmas ku nos ta bai hasi binti konsierto den diferente teatro na diferente siudat na Hulanda. Desèmber awor. Si, si, si. Anto den nos banda ku ku nos a kompilá pa e okashon akinan nos tin Ulrich de Jesus riba gitara. Ke men nos tres ku a toka huntu tempu ku nos tabata teenager nos ta bai ta bèk tokando ku otro. Anto e leuk ta ku Tania su yunan i mi yunan tambe ta bai join e konsierto na sierto momento. Nos yunan, mi tin dos yu muhé ku ta toka rock den un banda huntu ku Tania su yu hòmber ku ta toka gitara. Dus nos e siguiente generashon tambe a haña otro, dus esei ta masha leuk. Awor boso ta, ya boso a Ya, nos bo menciona bo yunan, dus ya ta supone ta bira un vakantie di biaha pa nan, dus bo ta bai pasa gran pas, gran parti di december e ora na Hulanda pa trabou Sí. y obviamente bo ta combine tambe. Sí, full december eigenlijk. Mi ta bin bek, pasobra mi no ke pasa tiro na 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 Hulanda. Nos ta bin bek dia 30. Okay. Nos ta yega bek Kòrsou nèt pa nos ta na ora pa Aclimatisa un rato y pasa tiro. Pero mi ta bay ta full december eynan, si. Entonces era resumiendo aña 2025, mirando cu te den la final ainda bo tin proyectonan grandi, bo por catalogu'e como un aña exitoso pa Leander Carlson? Si, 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 si. Un aña exitoso den cua m'a colabora cu hopi hende cu ta hendenan cu mi ta admira, ta hendenan cu m'a bin ta traha cune cu ta pa mi representa tambe E diversidad di cosnan cu mi ta haci. Dus. Kico ta, kico ta haci un aña exitoso pa bo? Um, depende, tin diferente terreno, no? Es, e por ta exitoso riba terreno personal, cu bo famia. Ah, por ejemplo, musical, por ejemplo, grande. Sí, musical, um, ta si mi por a haci, um, e cosnan cu mi ta desea mas tanto di haci, anto si nan Ta un éxito. E ta trata di the whole package, no? Por ehèmpel, mi ta tin e konsierto huntu ku Dibo D di Dia di Mama ku nos ta hasi bários aña kaba, ku tabata un éxito grandi, den kua Claudius Phillips tabata nos artista invitá ku a bin fo'i Aruba. Dus huntu ku Tony Sherman di Kòrsou, otro artista invitá, tremendo kantante. Ora un show asina aki bai bon, E ta aportá na e aña eksitoso. Pero e kosnan ku mi a hasi, por ehèmpel, na Hulanda, ku mi ta bin hasi na Aruba awor ta di dos bia ku mi ta na Aruba, mi di tres bia mi kier sa, pero mi tabata na Aruba algun luna pasá tambe pa un presentashon den Kas di Kultura, un proyekto ku algun músiko di Kòrsou, Vernon Chatlein i ami, a join algun músiko di Aruba ku tabata Reno Steba, Lidrick Solonier, Sergio Jansen, ta tin algun músiko mas. Manera mi kuminsá menshoná nòmber e peligro ta ku mi ta lubidá. Pero ora e kos nei bo bo mester wak e ta un éksito si e show a bai bon, si ta tin hopi públiko, pero e mester ta un éksito tambe si e musikalmente a bai bon. Si bo tin un si pasobra tin bia bo por inventá un proyekto anto bo ta bisa no pero e kos aki Eigenlijk. Idea ta ta bon, pero ehecucion of Sí, of e e dinámica entre hendenan no a resultá di ta, e muziek no tabata e resultado ku bo a spera. Pero e aña aki mi ta hopi contento ku mi ta bayendo Hulanda otro siman tambe pa un proyecto ku un big band. Sí, mi ta yega Kòrsou siguiente dia bai. Mi tin un proyecto ku Paradox Jazz Orchestra ku ta un Big band relativamente nobo, pero ku tambe a establesé nan mes den korto tempu den e scene di muzik hulandes, den jazz prinsipalmente, hopi fuerte i nan ta bai hasi un proyekto huntu ku mi, ku mi komposishonnan so, ku mi areglonan, anto dos komposishon di mi areglá pa un areglista mas yòn. Dus, ku mi ta ripará ku hendenan ta aserká mi pa no pa mi. Mi zonido ni kosnan artístiko ku mi a bin ta trese. Awor, mi ta bai kompará bo trabou ku mi trabou den sierto sentido, pasobra e por ta hende nan ta bai komprondé, nan ta bai bai por ta, mi no kier e palabra makako per se, pero pa mi splik'é bon, bo ta di un aña eksitoso, pero e ta zona fásil pa bo, pero e bèrdat ta bo tin el eksitoso pasobra bo a krea bo nòmber, i bent niet zomaar iemand, pero no ta tur músiko outomátikamente serka nos na Kòrsou, Boneiru, Aruba tine asina bon. Den mi kaso, mi sa mi usa mi mes komo ehèmpel, ku tin bia nos ta lubidá anto mi hende a bisa mi, Tito, Bo tin 30 aña den e vak aki, e echo ku bo ta eksitoso ku nan ta pidi bo, bo ta haña tur bo propagandanan, bo ta haña tur e petishon, ta bo nòmber ku bo a traha tur e aña ei. Sigur ku si. Bo nòmber ta bon traha, dus awor ku bo ta bezig ta reaping the fruits di loke bo a sembra. Kon bo laga. Dus den bo kaso e ta zona, wow, tur músiko na Kòrsou tin e mes bon, dus bo trabou ku bo a traha, bo bo añanan, awor aki bo ta bezig ta i asina mester Sigur ta. ku si. So, mi tin un pregunta ku mi a lo hasi aki rato ku ta bisa kiko bo mester tin pa bo ta eksitoso, paso si tin un hende ta bisa bo sa ami ke mi tambe ke ta manera Randal Corsen, mi tambe ta kompone kantika, mi ta hasi kiko, I wanna skuchando bo bo proyektonan di aña. Mi tambe ke wòrdu invitá pa Hulanda kuater bia pa aña. Sí. Shona, anto zomaar e kos e ta sosodé. No. Dus, i semper ta ta bon pa bo splika ku loke bo ta hasiendo awor aki ta trabou di hopi aña. Sí, i i nos tur sa hasi fout, nos tur sa faya na sierto momentonan, pero bo mester, pa mi, loke tabata un lès grandi ta ku kada bia ku bo hasi bo trabou, den mi kaso, kada bia ku mi subi kai sinta tras di e piano hasi un presentashon, Nos, mi ta kere tur hende tin e maña ei por ta, pero na mi konté fo'i perspektiva di un músiko, nos ta tin maña di pensa, ai, pero e presentashon akinan no ta un kos di importante ei, e ta un kos chikitu ku no ta bale la pena. Nèt e dia ei por tin e persona sintá ku ta skucha bo, ku ta ku por hasi un diferensha den e rumbo ku bo bida i bo karera ta tuma. Anto. Tin bia bo por faya na e momentu nei, anto bo a sera sierto portanan. Des bo mester konsiderá ku tur bia kada un trabou ku bo hasi. No asumí. No, no, hasié ku dedikashon, anto hasié ku integridat, anto para pa loke bo ke deliver. Kada proyekto ta mes importante. Sí. Of mas, of bo ta sí. Sí. Den mi kaso bijvoorbeeld tambe, mi audience ta por ta menos grandi ku e kompetensia, mi asina. Pero no ta e kantidat di hende sino ta e persona ku ta lesa e notisia, den mi kaso movers and shakers. Ora mi pone un notisia, bòm ta kai. Den bo kaso ora ku abo pone un tono, ta bòm di muzik ta kai. Dus ta bo tin e peso ei ku no tur hende tin pero bo a trape i bo bo e rèspèt pa bo ta loke ta yama bo bai Hulanda kuater sinku mi sinta keda mi konosé bo bon. I tòg mi ta like, wow, kuater sinku bia Hulanda, geen makkelijke kunst. No, pero loke semper bo bo mester hasi ta banda di e hecho ku bo ke semper deliver, bo mester sòru pa bo tin e tools pa deliver, anto bo mester traha, ma ma invertí hopi tempu den lokual mi ta hasi. Dus ma ma draai e oranan, ma draai e kilometernan. Claro. Anto e koe ta meskó ku si bo ke ta e e nos ta wak e deportista profeshonalnan natural talento ta un ròl pero pero e talento so e e talento ta nauwelijks 10%, e talento ta ègt ménos ku 10%. Hende ku talento a bai pèrdí pa motibu di nan falta di disiplina. Sí, sí, anto e kos ei ta e kos di mas importante. I e ora ku bo ta invertí, na e momentonan ku bo tin tempu pa invertí, bo mester ta konsiente ku ora manera bida ta bai, por ehèmpel, awor ami ta den bida familiar, ku yunan, ku tambe mester di nan tempu. Bo por traha tempu, bo por invertí tempu, bo por keda sin drumi, bo por hasi tur e kosnan ei, pero bo mester aprovechá di e fase den bo bida ku. Bo por a trah'é pa bo por. Sí, ku ta ku ta bo ta bezig ta invertí den bo mes solamente, pasobra bo no ta. Na e momento ni ainda ku bo ta karga e responsabilidat ei pa otro hende, bo ta kargando responsabilidat pa bo mes. Anto na e momento nei, despues tambe e ta e ta posibel, pero loke mi ke geef aan hopi bia pa pa hoben talentonan no pèrdè tempu pasobra nunka ta lat pa bo kuminsá, pero e tempu ku ta bai pèrdí si ta pèrdí e ta bai. Anto si bo a hinka hopi tempu. den lokual bo ke bo ke bo ke yega. Fo'i dje tempu ei bo ta gana bo ta gana hopi hopi momentum anto bo ta bo ta bo ta bo ta haña un ventaha masha grandi riba si bo no hasiel. Ta difícil den esaki bo mes bai kompará ku otro hende. Mi no por bisa bo ta haña un ventaha kompará ku e otro ku no ta hasié, no ta bai p'esei, ta bai pa e posibilidat ku bo mes tin anto kuantu probecho bo mes ta saka fo'i dje. Je moet het niet laten liggen, pa nos bisa na na Holandes. Gewoon no no laga e tempu bai perdí. Banda den historia bo ta di Kòrsou i Kòrsou no ta un i Boneiru Aruba no ta fásil pa bo krea un karera asina. Na ki momento bo di bo sa kiko mi ta bai p'e? Pasobra mi sigur ku hende tende músiko bo no ta gana plaka unless bo ta dje afó bira dòkter bira pilot bira algu otro bo a bira músiko. Kiko a pone bo bai riba e tempu ei di esaki mi ta bai hasi? Ma ma kuminsá un aña si algu otro na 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 universidat na Eindhoven mi ker bira arkitekto ya ora bo ora bo ta riba bo so anto bo ta kuminsá ku algu ku bo ta bisa ku aki ta ègt ku mi ke bai hasi pasobra di mi bida no anto e ora Na e momento nei por ta te hasta poko impulsivo mi no sa pero sem semper mi ta kere deep down semper ta muziek muziek ta e uniko kos ku mi kere hasi anto pa motibunan motibunan hustifiká ku nan ta bisa bo mihó no bo sa hasi e tene preshon familiar ku e mihó intenshonnan ku no ta nada pasobra mi sa por lo menos awor ku against the odds. Konsientemente m'a skohe p'esaki. Un ta manera niun hende no a a a waarschuw mi, bisa mi, tene kuenta ku tal i tal i tal i tal kos. Anto. Ora bo a disidí esei, kiko ta te reakshon di pa kuminsá bo famia i despues bo hendenan rònt di bo? Bon, promé mi mester a manera hustifiká, nan kier a diskutí ku mi, anto ora nan ripará ku ta esaki ta bèrdat loke mi ta skohe p'e, m'a konvensé nan tur i nan a support mi, i te dia djawe nan ta support mi. Dus mi no tin. Ademas si nos wak rond di nos tin hopi musico na ambos isla cu ta biba bon di muziek pero bo mester sa bo mester sa unda bo oportunidadnan ta bo mester wak ami gran parti m'a traha na Hulanda anto eynan ta un hecho cu bo tin hopi mas posibilidad pasobra ora bo prepara un programa si ta concierto bo ke duna bo tin diferente lugar ku bo por bai duna e concierto ora nos hasi akinan bo ta prepara e mesun programa ke mesun cantidad di tempo ku bo ta inverti anto bo por hasi un of dos concierto so tur hende a mira bo caba hendenan ku ke mira bo at least e ta un realidad pero pero bo mester ta creativo pa bo por hasi lokual bo ke. I na Hulanda mi ta tin e posibilidat di duna les na e vakopleidingnan na conservatorium ku ta tambe ta great pasobra bo ta haña bo ku studiantenan sumamente talentoso ku nan ta kuminsá bira professional fo'i ora nan ta studiando bo ta nan dosente nan ta tene bo skerpi pasobra nan tin muchanan ku ta bin les ku e mama nan ta manda nan eigenlijk nan tin gana den ku aki pero dus bo ta haña bo kon kai un par ku ta kai sinta toka bon ku nan ta spanta bo mes e ora bo ta bisa ami tambe sòru Pa mi keda skerpi, pasobra si mi ke siña nan algu, ora mi mes toka tambe mi mester por hasi un impreshon riba nan, pasobra si no nan no ta tuma loke mi tin di siña nan. Ke men e kos ni ta yuda bo mantené bo mes skerpi si. Pero mi no tin mi no tin e libertat ku e e e e e vak aki ta na bo. I si bo ta un persona kreativo riba kualke tereno ku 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 ta. Hopi disiplina tambe pasobra bo tin bo bida bo ta disidi ki ora bo ta lanta ki ora bo ta hasi kiko i bo tin ku mester disiplina pa bo por ègt get everything through. Si pasobra bo ta trapa bo mes no. Esei esei ta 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 sigur ku si. Bo tin dos yu muhé ku tabata musikal. Si nan bisa bo, Papa, nos tambe ke bay bira músiko profeshonal meskos ku papa, ki bo ta bisa? E ta un e ta un scenario hopi realista pasobra mi muhé mayó as a matter of fact ta muziek e ke bay studia ke men esei. I ki bo pensamentu ta ta bo sa komo hòmber mi no ke ta machista ni nada pero komo hòmber e ta diferente ora bo ta un hende muhé e chance ta mas chikito ami ta tin éxito ami a hasi sierto kosanan no tin e no ta garantisá ku bo ta logra meskos ku mi. Kon e kombersashon ei ta bai? Sí, bo sa den esei nos tin ta un papiando ta ta un ainda bo ta ripará ku prinsipalmente den mundu di músiko ta un tiki un mannenwereld ainda pero hopi kos a kambia pasobra di nos kantantenan sea yu di Kòrsou òf ku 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 rais na Kòrsou ta e kantante femeninonan ta esunnan manera Tania Kross, Iselin Kalister, Chris Berry, Shirma Rouse, Giovanca, nos tin hopi ku ta ku ta ku nan tin nan tin rais di Kòrsou òf òf di Antias, di Aruba ku nan ta sumamente eksitoso. Nos tin e kantante maskulinonan tambe natural, pero pero tempu a kambia hopi si i loke bo ta ripará si ku mundu di muzik a bira difísil den sierto sentido. Dje otro un banda, m'a lesa ultimo un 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 nan nan un un voorspelling, hende nan ta premirá den un diskushon tokante AI ku ta biniendo awor, kiko ta e trabounan ku nan ta premirá ku ta keda relevante ainda ku AI no por tuma over. Anto un di nan tabata arte. Natural nos sa ku nos tin henter e situashon di muziek di AI kreá dor di AI. E ta un tópiko, pero un presentashon live di un hende esei bo no por remplasá. Ke men tin un tereno einan ku. Nan a bisa cu natural tin su retonan tambe, tambe ta bay tin challengenan pasobra AI ta take over hopi cos, pero nan ta premira cu mesun co cu den salubridad, den arte nan menciona un par di tereno riba cua nan ta premira cu den direccion ey esey ta e trabounan cu AI no por reemplasa. Pero bo no a contesta mi pregunta ainda si. No mi yega ainda. Por ta mi ta baila rond di dje. Si, si. Bo no a decidi ainda ki si bo ta bai disele Yoshi Dushi dal bai of bo. No, mi casá y ami nos a tuma e decision si cu nos ta soporte pa loke ke haci. Unico cos e caminda con nos ta bai hacié mi mi no ta Si, pasobra ora bo a bira asina ku ora bo kuminsá studia muzik e e e estudionan a bira mas kòrtiku, nan ta tuma bo ora bo ta hopi fuerte kaba, e kompetensia ta fuerte ku tin chèns ku nos nos lo ke rekomend'é bai kuminsá ku algu otro promé, anto tanten bo ta orientá, bo ta kuminsá move. Hopi bia a bira asina ku nan ke tuma bo prinsipalmente komo kantante, ounke ta toka gitara tambe, pero komo kantante a bira ku nan ke. Tuma bo si nan ta mira ku ya kaba bo tin muzik di bo mes, ya kaba bo a krea bo artist page, bo ta aktivo, pasobra e temporada ku nan tin pa nan forma bo ta tiki, ke men nan nan ke tuma e hendenan un tiki mas lat den e proseso di nan desaroyo, pasobra pa ora nan kaba di studia nan ta mas leu. Sowieso e trayekto lo bai ta diferente ku abo tuma, i no ta pasobra bo ke, sino this is. How it's playing out. Sí, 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 sí. Anto esei no ta un limitacion necesariamente. Um, Kiko, scuchando bo éxito di aña ki so, so bo tin añanan hopi exitoso bo tras tambe, fuera di aña aki, ki ora bo sa ku Randal Corsen a make it, ku bo bo a logra, bo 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 tei? Mi, ya, mi ta kere mi, mi sa pensa den terminologianan ei, pero, pero loke si mi ta haña great, por ehèmpel, ku e ta bai tiki e direkshon ei ta, e dianan aki mi ta bezig ta ensayá ku Cross Hart, eh, anto ora mi, Chris Cross i Siegfried Hart ta konta mi di nan albumnan di mi, sea di mi of album ku mi tabata aktivo ku Izaline Calister komo komo pianista, kompositor, produktor, mi tabata hopi aktivo na kuminsamentu di su karera. Asina mas, asina mas a konosí komo Sí. Flauta, sí, sí. I nos a traha ku otro ainda, Sí, pero sí, pero sí. e a sigui bai otro direkshon, Sí, a bai otro sí, direkshon, sí, sí. pero e e e nan ta papia mi di muzieknan ku a influenshá nan, ku a hasi un diferensha den nan bida Ti ora komo sei ta por un muzik. país rato, hey, ok, mai mai influencia. Ma si, e e ta un dushi feeling, ami tabata ke gana ki manera nan ta nan ta mas yong, pero nan ta kolega músiko profeshonal, Sí, sí. pero nan nan ta buta mi riba un Pedestal. pedestal, anto ami Ku segun bo bo no meresé. Mi no ta, no, mi mi no mi no ke bisa mi no meresé, pasobra mi no ke kita si pa nan mi tabata nan ta konsiderá mi importante den nan desaroyo musikal. Great. Ami lo haña laf si ami yega serka un un hende ku ta un héroe di mi, nan ta bisa mi, ay no, pero kiko mi ta hasi ei, mi ta meresé koi. Mi no ke esei, mi ke mi mester di hendenan pa mi atmirá. Pa nan motivá mi, ke men si ami ta un, mi ta esei ta un honor, ku tur humildat mi ta aseptá esei. No ku mi ta bai kana asina, pasobra mi ta keda trata nan mesun kos ku mi ta, mi ta hasi mi wega idiootnan, nos ta trata otro riba nivel pareu, pero ya, mi no, mi ke men, e mester ta un privilegio, mi mester tum'el ya gradisiendo nan ku nan nan a haña ku ami ta un ehèmpel pa nan. Anto mi ta topa esei mi ta riparando den último añanan sierto músiko ku ta papia ku mi, Vernon Chatlein, ami ta konsiderá un bon amigu di mi, e ta mas yòn ku mi, pero tremendo músiko, e ta yega bisa mi, sí, pero kon abo tur e konan ku bo a hasi bla bla bla. Mi no mi no ta pensa, mi mes no ta pensa riba e kos ni. Bas Pasobra bo hier ta move on, bo ta move on. bo ta look forward, bo ta wak bek tin ora. Manera awor e kabayeronan aki a buta mi toka algun piesa bieu di mi repertorio ku nan gusta masha hopi, ku nan ke toka nan ku mi. Anto e ora mi ta bisa, mi mes ta toka piesanan aki mas dikon no eigenlijk? E nan ta buta mi habri mi wowo tambe pa lokual mi hasi kaba. Anto bisa ya, un ta ta bon pa bo look forward, pero no ta nada pa ratu ratu bo aki nan tambe bisa, hey, man tin un kos einan. Bo tin no di inventá e kos di nobo kada be. Bo tin yen kos ku bo a hasi ku bo por bai bèk na dje tambe. Mi tin un kos ku mi ta bai chèk ku bo aki rato pasobra bo ta dami idea awor. Shona, mi ta kombersando ku Randall Corsen ku ta konosido pianista, areglista, kompositor na Kòrsou. E ta na Aruba awor aki komo parti di su proyektonan di 2025 ku henter aña el a biaha. E ta bai Hulanda pa di biaha y en caminda mi ta conversando con e. No olbida Welcome Snack ta situa den na La Sallestraat shete dia pa simana ta habri for di seis ora mainta te cu dos ora di atardi. Suculento desayuno Semi, Sonia y Beatriz tin biaha wai kinda join nan un cu un sonrisa riba nan cara nan ta yuda bo pa deliver e cuminda mainta y tambe merdia. Nan kende nan tambe cu nos ta kinan. Randall, ora cu bo ta haña un peticion, por ehempel, tin hendenan cu ta admira bo durante di Tumba Contest of otro proyecto, nan bisa, mi ke pa Randall composita, aregla. E pregunta ta, kico ta pone bo dicidi si bo ta tuma e proyecto si of no? Mi. Varios factor. Mi mi ta wak e calidad, anto mi ta wak si e por ta algo cu mi por para p'e, para su tras. Ke men mi ta tog, tog bo ta semper purba, bo por tuma cierto riesgonan, pero bo bo mester conserva e calidad cu bo ta para p'e. Pero bo tin un lijstje di bijvoorbeeld un persona ta bin, Juancho ta bin cerca bo di Juancho bai cas, mi tin un lista di dies cos cu bo tin cu tene cuenta cune, tal tal tal, si bo si bo ta mi ta willing pa hacié. Pero bo mester cumpli cu e lista aki, bay bek y wak si bo ta logra esaki. No, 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 no necesariamente. Mi mester wak perspectiva, si. Mi mester wak perspectiva cu por tin un cierto desaroyo, of mester ta un hende cu mi tin hopi gana di traha cune, of mester ta, pasobra e tempo ta limita, no? Bo mester conoce, bo mester ta. No, mi no, no tin nodi ta un hende cu mi mester conoce. Pero bo tin un realidad cu hopi hende ta acerca bo cu tur soort di bon intencion. Ey, mi tin un cos. Anto, ma siña di bisa, ma siña di bisa tur hende, si, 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 bon, bon. Anto, mayoria bia 90% bo no ta tende mas di nan. Pero bo sa bisa no tambe. Mi sa bisa no, si, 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 si. No, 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 mi sa bisa no, si. Ma siña bisa no, pasobra si no bo ta hinca bo curpa den situacionnan cu bo no por cumpli, anto e ta afecta bo trabou. Pa esunnan ku bo a bisa sí ku bo kier a bisa nò, anto esunnan ku bo kier a bisa sí, anto bo a bisa sí tambe ta afektá e trabou ei tambe. Keme bo ta daña bo nòmber, bo mester ègt skohe konsientemente pasobra bo no por keda, bo tin un limitashon di tempu, bo mester sa kuantu tempu bo mester pa bo deliver e kalidat ku bo ke deliver, anto bo mester tòg semper tin un tiki tempu pa si un hende aserká bo bisa bo, hey, mi tin un kos hopi great akinan, bo ke hasiel? Loke ta great pa nan, por ta no. No, por ta si e ta great pa mi, pero e ko ta duel mi si e ta great pa mi, pero mi no por hasié pasobra mi a yena mi agenda ku un par di kos ku, por ehèmpel, mi no sa, mi no sa tuma trabou pa sèn. Mi ta tuma trabou natural, nos mester biba, bo mester kòver e parti finansiero. Bo ta, bo ta kobra, bo ta kobra si bo trabou, pero je doet het niet voor het geld. Bo ta hasié así, bo ta No ta motivá. esei ta e promé motivashon, e promé faktor, pasobra e ora bo ta skohe algu pa e sèn. Pero esei ta, esei ta hasi bo mas barata tambe e ora? Òf No, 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 esei no. loke men ku No, no, no. no komprondé ku Randall Carson ta barata. No, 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 mi ta, mi ta, mi ta hopi selektif. Pasobra si mi skohe pa un kos, e mester un kos ku mi ke hasi. Pasobra si no, ora e kos ku mi ke hasi bin, anto mi a skohe pa algu pa sèn, pero mi no tin masha smak den dje, e kos ta bai duel mi. Si mi por ehempel awor aki bisa ki Randall mi tin un proyecto pa bo otro aña mi ta lat of bo ta bisa mi tin chance ainda? No, tin chance ainda. Un ta tur cos y esey ta un realidad tambe si. Nos ta Fo'i dia mi a bin bek Kòrsou, mi bida di famia ta buta ku mi ta balansá e trabou tambe ku e echo ku mi tin un kasá ku tambe tin un trabou i un bida hopi drùk, anto ku mi tin dos yu ku tambe mi mester tei pa nan. Anto nos a skohe juist netamente pa nos ta lanta na pa nan lanta na Kòrsou pa nos por tei pa nan, pa nos no tin no di hinka nan den un dagopvang, pasobra nos mester kore bai aki, kore bai aya. Esei ta un. Esei, esei a stroba bo, ku tur respet pa bo famia, pasobra mi gusta nan, nan ta lice and everything, esei a perhudica bo ku proyectonan ku bo tin, om si bo no ta tin famia awor aki, ta tin proyectonan ku bo por a tuma? Perhudica no ta e palabra. Natural e ta, e ta hiba bo riba un otro direccion, pero e ta abri portanan tambe. Por ehèmpel, ami ta enjoy tur e kosnan ku mi hasi na Kòrsou riba tereno popular tambe. Kiko di popular? Bon, mi a bai, mi a bai den den tumba, mas mas mas, pero no esei so, mi a traha, mi a traha ku ku Dibo di riba mas tereno tambe. Dus. Sí, un ta ni mes, laat me pone asina, esaki tabata un choice conscientemente. Dus ami semper mi kier a bai bek Kòrsou, sí, mi kier a bai bek Kòrsou i mi ta enjoy e hecho ku mi ta trahando ku, mi gusta Hulanda, mi ta sinti mi na kas na Hulanda, pero nos ku nos tin un otro dinámika ku otro. Anto mi ta gusta e dinámika ei mas tantu. Dus ora mi bai Hulanda mi ta enjoy ku e koleganan, pero. Bo ta menshoná pasobra tur hende por hasi e meks ei. Tin ta òf ta Hulanda òf ta Kòrsou. Abo tin unda bo pone ami mi ta lòt. Dus bo ta menshoná den esei. Pero mi ta gusta si te asta ora mi ta na Hulanda, ora nos ta mi ta traha den proyektonan ku mi hendenan, anto mi hendenan ta mi hendenan di Kòrsou, di Aruba. Nan nan por ta hendenan latino na na Hulanda nos tur ta haña otro, pero akinan por ehèmpel mi ta traha mi tin mi tin ora mi tin mi banda e músikonan tin ora mi ta wak natural bo tin retonan. Bo tin nos, na nos isla nos tin e hecho ku hopi, hopi músiko ta músiko part-time. Ja. Anto e ta duna bo sierto challenge Ja, nan, pa anto trabou mainta promé pa pa Sí, anto ta buta preshon riba e profesionalismo tambe. E e ta ègt buta preshon riba dje, pero mi mi ta kere mi tin un team di hende rònt di mi ku mi sa traha kuné, ku ta hendenan ku mi mi ku ta kumpli ku lokual e nivel ku mi ta eksigí. Anto nos ta traha masha dushi ku otro pasobra mi no tin no di splika nan mi kultura, mi idioma, mi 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 muziek lokual ku ta Si, dus Na Hulanda si bo tin esei. Na Hulanda si. E ta depende, pero e ta Kada un tin su bon i tin su malu. E ta kada un tin su bon i si malu ta dificil pa mi menciona su malu pasobra e no ta nada no ta malu tur cos ta cos cu bo por deal cune. Kiko ta e proyecto mas dificil cu bo a yega di tuma? Y e por ta den varios forma bo por interprete. Dificil ta hopi grandi, hopi complica of hopi moeilijk of hopi cu no. Mi mi pensamento a cay riba e opera cu mi a compone pa Tania Cross. Pasobra esaki tabata un soño cu Tania Cross tabata tin pa produci un opera na Papiamentu. El a nos nos a hacer nos a dus Karel de Haseth, escritor, un novela cortico di dje nos a dicidi di usa, anto e novela cortico e Karel de Haseth mes a adapte pa e libreto, ami a compone e muziek. Pero e proceso pa nos yega na presenta e obra, anto te ainda e ta un ongoing process, pasobra nos a haci grabacion cu te ainda nos no a logra, e no a logra sali riba mercado. E ta un proyecto den cua bo mester bay riba un tereno di pionero, osea no tin no tin opera na papiamento. Esaki ta e prome opera na papiamento, opera den e tradicion clasico, ke men mester a echt puramente musical caba, mester a inventa e wiel ey. Boso tur bo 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 Jeansnan ku bo tin musikal pa bo por mente sa. Bon, bo tin ehèmpelnan, pero por ehèmpel, si bo, si, masha fásil, mi a menshoná Festival di Tumba. Si, si komo kompositor òf areglista bo ke, bo ke bin ku un tumba ku bo ta pensa por ta un tumba ganadó, simplemente bo mester wak Den den e ultimo añanan e desaroyo wak e direccion ke tumba ta bayendo, kiko ta e kos ku ta dal, manera nos gusta usa e palabra ei den boka di pueblo, loke ta dal, anto e kos e kos ei bo ta, na mi bis'é un tiki oneerbiedig, bo ta copy paste, anto bo ta hinka un parti original aden tambe, pero si bo bin ku algu nobo nobo e ta shock e hendenan. Si, pero no, pero e ta realista, pasobra e hendenan tin un oportunidat pa nan skucha e kos, anto gust'el, ke men bo no por tuma muchu riesgo. Ke bo tin ehèmpel, bo tin ehèmpel pa pa bo skohe afó. Ora bo bai riba un tereno ku no tin ehèmpel, bo tin, pasobra bo tin e tradishon di ópera di tur e otro paisnan ku tin tradishon klásiko. Si bo ta bai hasi algu ku e tradishon ei no t'ei, bo mester invent'é, natural a base di otro ehèmpelnan, pero. E ta un challenge pasobra bo mes mester inventá un idioma ku no tin ainda. Legalmente nan ta yama esei hurisprudensia, mi ke sa bo bo no a krea hurisprudensia ainda ku nan por pek en usa segun tal aña. Juist. Bo bo abo ta esun i despues di bo nan lo usa di bo pa e siguiente obra. Awel. Opera na papiamento, dus aba crea. E cos ey pa mi ta un, aunke e opera no a yega e caminda cu nos ta ke pa yega honestamente, pero e no a yega su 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 drempel ainda tampoco, pasobra ata cuminsamento dje aña aki manera mi a conta Tania Cross tabata artista invita cu Concertgebouw Orkest, Koninklijk Concertgebouw Orkest, nan yama, nan mag duna nan mes e predicaat Koninklijk di di Cas Royal Hulandes. Tania Cross ta solista, ami a adapta binti minuut, bintidos minuut ta ta di e opera pa e orkesta kinan, anto esaki nos ta papiando di orkesta sinfonico completo, 75 musico riba stage. Anto m'a buta den Concertgebouw, algun momento ta tin tambú, un barí ègt di tambú di nos islanan. den e orkesta sinfóniko. Pa mi e kos ei ta un kek masha grandi. Ke men di e ta krea tòg su momentunan ainda. Anto e yora ei bo ta wak bo ta bisa ta algu e por laga di bai den bukinan òf ku tur korant ta skibi di dje. En ta ko popular pero e ta algu históriko sí. Anto Pa mi ta dushi ku mi ta hasi muzik, ora bo toka muzik e nootnan ta disparsé den aire. Anto tin hopi muzik tur kaminda, tur kos ta disparsé. Anto ora bo hasi algu ku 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 no ta relevante, bo a gana bo bo sèn masha leuk, pero e kos ku bo a toka ta gewoon un ratu pa leuk background music. Ata un kos akinan ku mi tin masha rabia riba dje toka background music. Hendenan sa aserká mi, anto manera palabra kai, ah un tiki background music, einan mi a hak af. Shora si bo no ke si bo ke buska hèmber no usa Randall Carson pa background music. Of mi ta cobra dje tanto ei cu nan ta bisa no, nos ta paga bo. Bo no a bisa no, pero. Mi sa haci excepcion, depende di e situacion, pero mi no ta gusta e situacion ei. Dicon? Waste of talent. No ta ni mes e waste of talent, ami ta haña cu e yora ei locual mi a haci. Tur e tempo no ta. N'e momento n'ei e no ta relevante, e ta e ta gewoon un leuk un ratu, mi ta bisa nan tin bia tambe pa bo gasta e sèn ei mihó bo buta un tape toka, pero dus mi no gusta ora algu, awel pa mi e e lokual nos hasi ku e opera ku ku mi por tabata presente ku ku e e e konduktor dirigent ta bin konsultá ku mi bisa mi aki nan mi a pensa kiko kon bo ta haña dikon nos ta presentá, pa mi esei ta e kontrali Di algu ku no ta, ku ta gewoon un kos ka pasa bai. Dus ya bo sa, si bo ke Randall Carlson toka, no pidié pa toka background music, pasobra e no ta hasié, i si e hasié ta pasobra e ta un hopi bon friend pa e hasié. Randall, kiko, nos pregunta, kiko, por sierto e programa aki normalmente ta mei ora, Nos a pas'é bai, pero ya na Aruba nos ta aprovechá. Kiko bo ta konsiderá bo logro di mas grandi te ora aki? Riba tereno musikal mi ta e difísil pa bisa, pasobra nan ta nan ta hopi, mi no ta haña tin tin Unu ku ta ku ta bisa sei. No, pasobra ya mi no tin un Grammy, mi no tin un Oscar. Mi lo. Esei lo label e ora? No, mi no sa, mi no sa. Mi logro, mi ta kere lo mi menshoná e logro den algo mas algemeen. E echo ku mi por hasi, ku m'a hasi kosnan riba vários tereno, anto riba tur e terenonan ei, m'a manage di hasié, no pa nan bisa, ai, ta tòg un ta malu pa un gai di jazz. Eigenlijk e gai ta jazzista, normal e gai no ta den kiko, pero el a hasi algo basta leuk tòg. Leuk pa un hende ku eigenlijk no ta su tereno. Pasobra mi tabata e promé ganadó di un Edison komo antiyano. A bin mas despues, pero ami tabata e promé un pa un álbum di jazz. Ke men esei ta un echo históriko bo por bisa. Mi ta e promé kompositor di un ópera na papiamentu. Tambe mi ta konsiderá algu históriko. Komo areglista mi ta tin tumba ganadó di Dibo Di riba e tereno di di muzik ku ta pa. Pa pueblo, pa nos tur pueblo gosa durante temporada di carnaval, nos a logra algo cu ta e maximo cu bo por logra, cu ta algo hopi great. Mi ta tin hit comercial cu cu Iselin Calister, Bobi Cariño, cu ta un pieza cu mi a traha p'e, el a traha letra, pero mi ke men riba varios di e terenonan ey, mi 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 colaboracion, mi colaboracion cu Tania Cross. No. E echo ku riba diferente tereno musikal bo por hasi algu ku no ta algu irelevante, ku ta algu ku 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 a bale la pena, ku ta marká den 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 historia di nos muzik. Ya ku nos tin algun kos di drecha, kere ku nos ta trahando duru. Recientemente un grandi a fayece ta Aruba, Robert Chonor. E pregunta specifico ta varios artista na Aruba a haya chance pa internacional, pa bira internacional y a join un banda internacional. Un persona cu bo talento, cu a toca tur caminda. Nunka ni un scout, si tin algo asina anto, di músika internashonal a bisa bo, Señor Carson, let's go, bamos, i nos ta bai toka afó? Mi ta kere mi desventaha ta ku semper mi a focus hopi riba mi mes muziek. Ke men ami ta e persona ku lo mester hiba mi muziek afó. Awor mi a hasi basta kos, mi a toka afó ku mi muziek tambe. Pero nan no a acerca bo nunca pa bisa kiko nos ke bo forma parti di nos banda, Sí. orkesta Sí, internacional? mi a come really close pa toca cu un di e miho solista nan di jazz, pero ya, ta bale la pena, pasobra ta sona mane name dropping, anto e ta keda mane e ta keda mane, sí, casi mi a toca cu, casi, mescos bo ta bisa, casi mi a na scoge mi pa. No, e ta e casi ta nada. Dus pero pero unico cos mi a experiencia ta cu ya bo por yega hopi cerca mi pero mi no sa mi no mi no ta mi no ta por ehempel mi tin hopi respect pa Pernell Saturnino cu a tour mundo tocando cu e grandinan di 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 jazz, Latin jazz. Anto sin duda merecidamente e tin e reputacion cu e ta merece pasobra e ta un tremendo percusionista. Ami cu mi muziek mi por a laga di toca tur e caminda nei, mi no ta compara tampoco no ta bay p'esey, pero mi ta hopi contento cu mi tin mi mes material. Bo ta kier a wordo hipa di un grupo asina? You're fine, you're doing your thing and that's it. Sí, sí, wak, wak, semper tur caminda, tur caminda cu cu bo bay compara, mi ta cual e spreekwoord awor di e yerba cu ta mas berde al seca bisiña, na Holandes, het gras is groener, kico, mi ta cual, mi ta cual e spreekwoord. N'e momentonan aki, pero nos ta, nos ta zoek het op ainda. Pero, ja, no. Natural ta hopi great. Bo mester ta kontentu pa e hendenan ora bo wak ku nan ta logra bai afó hasi nan kosnan. Mi ta kere mas hasi basta kos. Ku mi por sigui hasi basta kos tambe. Dus mi no ta mi no tin e. Het gras is altijd groener aan de overkant. Sí, het gras is altijd groener aan de overkant, exactamente. Ja, no. Tin un deseo di bo ku bo ke pa Kòrsou ku musikalmente ainda no tin, pero otro kaminda si? Bon, mi ta haña Kòrsou mester tin un teatro nashonal pa kuminsá. Kòrsou mester tin un sitio manera un jazz club. Mi ta hasiendo algu na Kòrsou awor, no? Huntu ku Mister Porter. Ku tabata den pasado a ta yama Miles Jazz Café. Tur djarason nos a kuminsá programá gruponan chikitu. Nos ta ni bisa jazz nesesariamente, pa muzik aventuroso, kaminda e músiko por yega toka sin ku e mester ta toka pa un dinner òf pa un fiesta. Kaminda e músiko por disidí, awor mi ta bai push it to the limit. Nan por hasi el. Mester tin un lugá mas ku tin un stage ku nos mester krea atrobe. Ku hendenan ta bai respetá muzik no solamente pa entertainment pero tin hopi inisiativa. Tania Cross tambe a kuminsá ku un kampaña hasi masha hopi mes pa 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 por krea un teatro. Tin tur sort di prosesonan andando ainda pero mi ta spera mi ta kere ku ta esei nos nos mester si na Kòrsou i i nos mester Wak, nos ta lora na Kòrsou, esei hopi bia mi ta bisa hendenan ku kabi bin biba, tin bia hendenan ta yega bisa, e e, pero esei ta asina, bosnan ta hasi koinan, pasobra mi ta bisa nan, wak, Kòrsou ta drai, años Kòrsou ta drai, manera Kòrsou ta drai, anto nos tin nos oportunidatnan pa hasi tur sort di kos akinan, bo mester yega wak trankil, wak kon e kosnan ta bai, buska bo kaminda, buska bo lugá, anto bo ta hasi bo kos. Mesun kos ku bo ta hasiel e otro kaminda, pero bo mester hasiel e den nos sistema. Ami ta hasiendo esei añanan kaba, ami ta kea. Pero mi ta spera si ku banda di e, por ehempel, un teatro, ta bin mas konsiensia di e importansia di muzik den enseñansa. Pasobra ku esei nos ta perdendo un tiki e balor pa muzik komo komo. Un parti di bo cultura pero tambe un parti esencial pa desaroyo di nos hobennan. Anto esey esey ta masha jammer mens. Finalmente unda nos tua Grande Gospel aki dies aña? Aki dies aña mi lo mi tin 63 aña mi ta kere ku mi ta hopi yong ainda komo músiko mi tin hopi aña mas pa bai anto mi ta spera ku ta asina mi ta meskos ku mi héroenan manera Herbie Hancock. Ku Eddie Palmieri ku a kabi bai sosegá, pero ku tambe ku nobenta i, mi ta kòrda, nobenta i algu aña, ku te ainda tabata presentá. Kua ta bo héroe mas grandi musikalmente? No, nan ta vários, no ta un son. Esun mas, mas, mas. No tin. Komo pianista ta Keith Jarrett. Keith Jarrett ta e hòmber ku a kambia mi mi mundu musikal pa loke ta trata estétika di e piano i di e sistema di improvisá. E ta esun mi ta kere ku ta di mas influensha. Pero un Eddie Palmieri tambe ta un hende ka cambia. Ta dificil pa menciona uno. Muziek, muziek tin hopi faceta, dus ta hopi dificil. Doble R tambe ta un hende ka cambia mi, mi, mi mundo. Pasobra. No e banda, sino Reginald Recordino. Si, pasobra e banda ta Reginald Recordino. Reginald Recordino a crea algo na Corsou. E ta tocando ainda? No, no. No, pero su banda si ta tocando. Su banda ta tocando, anto, pero cu su blessing. Ke men e ta tòg e doño, e ta tòg i mi sa ku ta Gibi Doran ta na kabes di e banda, anto Gibi ta sumamente rèspèt i Gibi no ta hasi nada si Doble no no ke. Dus dus e nan ta hasiel e banda ta keda yama nan ta yama awor Doble R puro. Pero pa mi nan mucha kaba ma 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 mi ta kere Doble R a a Duna mi e amor of a feed, voed, mi amor pa muziek popular lokal. Si, si. Ya somos dos, ok. Randall, mi tempo a yega, mi kier agradeci bo inmensamente. Nos tin un ora y tres minuut, dus hopi largo. Danki pa a acepta e invitacion. Gesprek hopi gezellig. Hopi tema, hopi caminda nos a bai, nos a bula bai hopi caminda. Sí, hopi caminda cu mi no a bai hopi tempo. Sí, hopi tempo. Mi ta spera bo a gusta esei tambe. Sigur cu sí. Desea bo tur clase di exito loke ta resta di 2025. Keep in touch and keep it up. Danki Tito, danki pa e sosten, anto danki pa ricibi mi. E conversacion tabata tremendo, ke men conta cu mi anytime. Tabata nos bon amigo Randall Carson, musico talentisimo. Ta kere hopi informacion cu nunca bo ta sa di Randall Carson. Y na hopi caminda nan ta bisa, hey, m'a siña hopi di e manera aki, pa cuminsa mas. Spera bo usa informacion ei den un forma bon, corecto, educativo y cu bo por usa den futuro den na bo bienestar. Pa ora aki na nomber di mi cas comercial Welcome Snack, mi kier agradeci bo. Invita bo pa e siguiente espacio cu nos ta bay tin. Anto pa ora ki esey ta tur mi tin pa bo. Pasa un feliz anochi. Te despues.